Saluda a YouTube. Hola YouTube. Ay, ¿cómo? Hola YouTube, ella es mi amiga Gaby y está arrancando ramas de un árbol. Están secas, están secas. Porque ayer salía de la tierra. Porque vamos a hacer una fogata. Y estamos aquí en un jardín y estoy grabando para ver si vemos un fantasma o algo, pero no vimos nada. Y sigue arrancando con fuerza y lo logró. Gaby sigue intentando. ¡Oh! Lo logró, qué loco. Bueno, creo que ahora sí ya con eso nos alcanza para... Bueno, yo tengo aquí mis ramitas con las que vamos a hacer la fogata. Y vamos para allá. Y Gaby está... Bueno, yo estoy aquí. Estas hojas están cañonas, o sea, caminas y te hundes horrible. Ve. Y bueno, no encontramos fantasmas ni nada de eso. Vean estas hormigas, están gigantes. Vean. Qué bárbaras, están gigantes. Aquí ya tenemos la fogata y la estamos arreglando, alimentando. ¿Qué tal? Está padrísima. Se ve increíble. Ya no parece cajón. Y aquí estoy yo.